Insung mite, phat eipeh uva kei hung ding jing kit ning katin, pa hin chun. Kipa ume, tilou thei akei tapon. Sopi u le nao in, nei ngailutna ho le nei khohsahna ho, kavetna ahile. Kipa lou thei ahi tapon. Lhasetna mun hijongle, lhasetna mun a kona, lhasetna hung kalsong hijongle. Nei khohsahna ho le nei ngailutna ho kavetna ahile. Kakipah e tilou thei kahi tapon ahi. Tuni hin, abanin, abibi in ga kisei hen lang le, isei hai jong hung mai thei ahi jeh chun. Alhangpi ho min ga sei leng. Hiche lai gam muna, ana cheng, Manipur gam, Sadar Hills iti diu ham le, Saikul area iti diu ham, ana cheng jouse, nam lamkai ho le, chuteng le nute ho ahin, pate ho ahin, nabonchauvin nachung cheh uva seijou lou kipa thu kaga phong kit in ahi. Ajeh chu nanghon nei ngailut jal uva, ichapau, kachapa jong kati nom tapon. Ichapau, Mangminthang in hichan geiya hi, nanghon nei ngailutna jal uva, loupi tah a, hiche lai muna hi lhung thei ahi. Nanghon nei ngailut lou hihen lang hile, phat hiti chan ni sagi sung, ni get sung hi nei boipi lou hihen lang hile, tuni hi alou mu lou a, nu le pa inkote jong kakile kit u. Keiho hin asuh asah na ding jong kahet lou diu ahi. Aho ji jong kahet lou diu, ami jong kahet na jong umlou. Ti ho ahi jeh chun, nanghon nei ngailutna jal uva, nei boipi uva, keiho nei ngailutna jal u jong hilou, nam na ngailutna jal uva, na boipi uva ahi, tuni a hi keihon jong, alung u kaga um uva katoupi thei u ahi. Kei chun kana kigel a chun, alung u lou a kile kit ding hitam ti chu kakigel na ahi. Hilanga aphat masang jong kana sei tan, athi mi, kajah mi lhah a chun, kakhomun jong hilou. Kamang a chun, thil khat kachoi in, chipi kachoi hi jong helou in, alen mang jeng ho chu kaga gel a, kangaito le, alung jong kimu lou ding hitam ti chu, keima kigel lhah na ahi. Hinla, Pathen lungsetna jal in, alung iga mu thei kit uvin. Tuni lhah pat hin, anute cheng sopi u le nao cheng in, aga kitoupi thei ho hi kagel a ahile, Pathen lungsetna jong kichang in, chuteng le, hiche lai area sunga nampite ngailutna jong akichan jal a, tuni lhah pat na hi, lung jong kitoupi thei ahi ti chu kaga seidoh kit ahi. Nei ngailutna ho hi, ngailut kipa thu hi sei thei hileng, nikhat lhum kei kisei hen lang hijongle, kalung nai chim lou ding ahi. Ahinla, kei mi houlim thei lou kahin, insunga jong, maicham ga sem a, chate ga tilkhou ti ho jong, keiman kana bol thei lou ahin. Kei mi hina chu, kei mi hina mong mong ga sei hen lang jong, hitobanga thilpha ana kimangcha behseh jong ana kihilou. Gollhang lai a jong, government sepai ana kipangin, sepai a kona kijam den, gamvah in ana kipangin, gamvah a kona tua hi ji kin nei a kihung kikhosa ahin. Kham ni thei a jong, ipi hile imu mu ni a, imu mu don a hin khomang kana hin. Kanu hin, lhagao mi khat ana hi jal a hi, kahinkho ana tuh tang a hichan gei khan pha ahi. Hijeh hin houlim dan jong kathem pon. Kanu hi, iti hi lhase lou hen lang, lungna lou hen lang, hilai mun hin kei khel a hin ding le, kipa thu kei sanga jong asei them ding ahi. Hinla aman hiche dinmun a adin talou jeh chun keima kahung din jeng ahi. Sei them lou tah hijongleng kipa thu khat chomcha kahung houlim ding ahin, nute ho jong nei ngailutna ho kaga mun, nanghon napohnat u hi pate sangin jong napona uve ti jong kahet e, kamu in, kamit tah in. Tuna iga ding leu hen nute joh hi tamjo diu e. Hoilai, hoilai mun a hin, koi gam, koi gam hin, koi kho, koi kho hin nute hi imalam jouse a kipha jou pon. Lhagao lang thudol hin, tahsa kiloikhomna lang thudol hin nute hi kipha jou mong mong pon. Hilai sunga jong hin ga dingdoh leu hen kati bang a chun nute hi atamjo hi ding hin. Paten eingailu poi tina ahipon. Nute hon angailutna ho asang dehset jeng in ti chu kamit tah a kamu jeng jong nute chunga jong kipa thu kaga sei kit in ahi. Chuteng le lhang lamkai ho chunga jong kipa thu kaga sei kit in ahi. Abi kasei bang a chun abi bin kisei hen lang le kasei khel apha kuh lou jong hung um ding ahi jal a chun ajeh chu keiho gam a hin kiloikhomna jat jat a um jeng in ahin. Hiche ho jouse hi agam a umlou kiti jin akihethem pon. Hijeh in ama chun, iti tin, eingailun, achuti khati tileng, kasei pha lou ho chun, eingailut lou banga hi, gel jong gel kha kit mai thei ahi jal a chun. Acheng chele chun, society jat chu, ga kisei doh hijongle, society ho jousen neingailut nau le, neikhohsah nau hi, insung miten, lethuh ding jong kanei pouve, kipa thu jong kipa nakham u hilou le, nathanop nakham u jong imacha kisei doh jou poi, jongle, thil phabol u hi, inatoh thilbol ho hi, eisempau chunga Pathen in ima jouse ahesoh kei jin, Pathen in ithil phabol ho jouse hi lethuhna eipe tauhen ti chu kaga seidoh ahi. Anu hi houlim nom tave, cheng khat cheng ni ve sei thei ding le, kanom ve jeng. Nahoulim nom am? Anu jong hi, cheng khat cheng ni cha jong le, ga houlim le kanom in cheng ama ka ni te. Tahsa nanu napen le, oi, nam sepai a kalsong mi le, ka jam sang, ka salam kan pe, oi. Tahsa nanu pen le, imacha kasei thei poi, kasei poi. Kalunggel a komin, kagel a kangaito a, kalanga tou kom ho, kagel a jong chu. Kipa thu kasei nom dan dan, kum an ho, eingaito ho, kagel a kangaito. Ahivangin ga dingdoh ding chu. Eima hin kisun lou hin, pon. Pathen in eilungset uva alung ho chu, kikei cha ikimu uva hi. Helang hol kiam mun uva lung. Alung mu phat teng le, phat phat te kimang kipa thu hung kisei tin ti chu kagel. Hinla eima jong idei dei kium thei pon, mi kho vaihomna noi khat a um kiti chun. Alung chu kimu teitei le kiholdoh teitei le kiti ahi. Chun dan tha phat ho chun in langa ti tao te ti ba le kiti jo jo gam kit in. Tuni chu haosapu jingkah matah in hung khan chun. Pu che lou ti tam te le, tuni koima che lou ti tai. Kei vang chun kakhop mama ding in a ta chu kamu vel ba chun. Gel a kangaito a le, Mangminthang. Jo a hin lendoh sah pu chu, Lalmang, Lalmang, Mangminthang kasah u. Hung pen a jong hin, themkhat ga sei sang le. Chapang, a u te, a nao te ho sang sang in apen pha in amel jong hoi. Ahung pen lha lha a jong koimacha katong pon, pon. Apu hi imacha sei thei lou hin ve deu chu. Mi lah a pao thei lou, thusei thei lou. Ahivangin nao ko kanei. Kanei seh le imacha sei lou vang kakoma hung kikumpi a. Pao lou hel a tou a, kathoh le tho, thoh a, tabang a hin kaman chu kagel. Kangailu behseh in koimacha jong hung pen pen he o, amin kisa hung pen pen. Ahivangin tuni nikho hin kei ahin tahsa nu hita jongle nasei bangin. Aman jong anu le apa sanga anam thohgim gentheina ho angaito a chapang cha hi bang e. Ache ding ang chun he no phai langa kache ding e, ti hi ve kakom sei. Boi, man no lo sei, an um ve. Vohcha khat na hin kikom chu ni a. Ba lo ding vohcha boi, na kita na kiva na i thim ve tang chu. Anao te se se chu kai a pi hin tang. Hitia chu ka um lou kah ta chu thingkai hol a ba ha ti. Hung kai suk ding a hin thanop dan dan chu. Ni vei lang a sei in chang chu ka ja da boi ti. Na pan phat um nante ti kan ka mu ding a. Hung te te a le sei chu um ta ko. Hiche kahet phat chun kagel a kangaito katao, katao, Pathen katao, kasan, kagel a katao. Mi ho mi ve, mi vang chun ja ta, kap in, ading in lampi jong chu nai ve ham, gam ta je, gam ta je, kap in, kagenthei dan a, kagel ngai. Mauminthang sei kale. Pi na kon hin dam thei natna kiti ho kiti ngam. Tabanga mi dam thei ta ei su ding kha. Ahile nikhat hi, kon a hin hung kipost in. Lou in a um ho bang bang kon hung kipost in. A upa hin kon a hin kon kiching le. Henu, henu, hung ve Mauminthang kisu tai. Le, atu te kihong chu kati, khu je, kati, kaching. Kon kabol vel jeng chu kan non lang, hui lang lang ma loi loi, kabol vel. Ba ya, kisu kate hi. Ta chu kon kabol vel jeng ma le, koi ma chan le, koi. Ahile kisu ta jong la pa be, kon hin bol le, kon hin bol. Kabol, kabol le, hin lang ma kon. Aloi ho kan, ato na hi. Hitabanga chu ahin koman ho ka ve a chu ngai. Ipi ti ham, hinkho khat a mangin sei thei lou chu kan. I koma chu um le kihin, kihin kikho, kikho le kihin, i koma um le kihin. Kihin man pha lou, man pha lou. Kon kan bol, kan si ya koi man sa nam. Ahivang chun genthei, lunggel genthei thei a, genthei ta, nom ba le, nu, tha nu ba le, chi le, chi pa. Chi dan chun, chi, o, chi, chi, ta. Gal mun a um ta, ta, um, chi man, chi, chi, ka, um, ta. Ken sei ding imacha kanei tapoi boi kati. Cha kan kiti po mai mai ding. Hile, man tabang. Nam jat le nam ngailut jal a hung kalson. Kum khat ho beh jong ga pang man hen nang thil a ka lung kai. Tuni nikho hi ka gel a ka ngaito a. Kei jong numei ka hi vang ka pon a khe jeng in. Cha in a. Ijat le nam genthei le sat mo. Abona na mitlhi chapang tah hi vang vang hi tina hi kon ave, eima kon ave. Tabang a nam te bol genthei. Hahsat ho bu nat thina tabang a nupa ngailut tah, sopi ngailut tah. Hinkho man hi, hinkho ka ngaito, ka gel ka lungsim a, a jing hi man ta ka lungsim. Kei va lunggel a chu ka kinep, ka kinep jing la la ha lu chu ka ka koi la hi ka hi, na la hi ka kinep, kinep jing ka ka di va. Abang jing ka kinep, kinep a ta. Kop lo a, ta u te hai. Pa he pa, pa. Kicha ta. Pathen in minsangpi, mitlhi lonna ho le genthei ho mo sen te, keiman cha ka bol thei te hi a. Na chapan jat le nam ngailut jal a, hilai phai langa het kha lou hi ha ka lut sa, ei ka sa. Pathen thilgon hinte, Pathen thilgon, Pathen in phatthei eiboh na ding bou hinte, gamsung a Pathen in phatthei bou hinte. Aloi agol, anga gamvah champion, aloi tabang te ho hin amaho jouse jong Pathen in keima mi thilgon na jal in amaho jong thilgon in hat cheh cheh tahen.